Nyob zoo kuv ib tsoom phooj tsoom ywg yom, txhua leej txhua tus thiab kuv cov phooj ywg uas nyob saum huab saum cua na yom. Hnub no kuv rov qab los ntsib peb cov phooj cov ywg los nrog sawv daws sib tham pem ua si kev lom zem na yom. No ces zoo siab. Qhov no kuv yuav los hais ob nqe lus na yom. Ob nqe lus no no ces yog hais txog rau ntawm qhov uas kab mob kev tuag. Ntawm qhov kab mob kev tuag no ces kuv pom uas kuj yog nyuam qhuav no nws muaj ntau tsum thiab na yom. Muaj ntau tsum no ces muab hais no kuv yaum cov phooj ywg, cov tsis nyiam los tseg, cov ho nyiam uas xyaum kev li kev cai, xyaum kab mob kev tuag, kab tshoob kev kos no ces muab hais no los caum kuv nrog peb tham ua si na yom. No ces kuv pom zoo kiag nyuam qhuav tam sim no uas tsis ntev no kuj muaj ib ob tsum no na yom. No ces nws muaj thiab hais los rau saum cov tub uas ib nrab lawv cov tub hluas lossis cov lawv nyiam nyiam xyaum txiv xaiv lawv kuj sau ntawv tuaj rau kuv thiab. Sau ntawv tuaj tias, hlob, koj pab hais zaj uas thov kom no yom. Ces kuv hais no, peb teb chaws no no ces thiab raws li kuv nug ces uas tsis tshua nyiam, tsis tshua nyiam zaj thov kom ntawd yom. Rau qhov tau hais tias tsis tshua nyiam no mas yog ua cas? Tsis tshua nyiam mas yog muab hais tias yus twb yus niam yus txiv tuag lossis yus kwv yus tij tuag yom, mas yus txom txom nyem no ces yus tsis xav los ua zaj pawg thov ne. Qhia rau nej cov hluas sawv daws, yog koj yuav thov no ces koj muaj ib tug zoo kwv zoo tij qaug lossis muaj ib tug zoo niam zoo txiv qaug no ces koj ua tib zoo thov ces yus los nrog rau tus coj lus thiab, nrog yus cov xyom cuab los nrog rau ob tug coj lus lossis ib tug coj lus thiab no ces nej yuav tsum ua zoo ib tsum mov ib yam li yog tua dua ib tug npua lossis ho tua ib ob tug qaib li ces koj ua zoo ua ib tsum mov mas mam li coj ob tug tub kav xwm lossis ib tug tub kav xwm ntawd no ces los mus ua zoo thov ua zoo tsham. Yus yog xyom cuab yus nyiam uas yuav kom lawv hais txij li cas ces koj yog thov thaum ntawd na. Koj yuav thov thaum ntawd no ces luag thiaj li kam. Yog luag paub txog luag txawj txog ces luag thiaj yuav kam rau koj cov xyom cuab ntawd na. No ces los sib hais txog rau hais tias yog nej yuav thov kom no los muab hais tias tos qhov uas tias peb tsis nyiam kuv tsis nyiam zaj thov kom ntawd no mas muab hais qhia nej cov hluas na. Thov kom ces yus cov xyom cuab yus hais tas ces ob tug kav xwm cia li tsis muaj zaj, tsis teb nej, tsis muaj teb nej li ces ob tug kav xwm cia li pib foom kom lawm xwb no ces qhov no ces yog koj thov lus los kuj haj yam tseem zoo dua thiab. No ces luag yuav hais tias yog yus niam yus txiv qaug yus kwv yus tij qaug yus tseem los ua zaj pawg nrad thov thiab no qhov no mas nws ib qho tsis zoo na, ib qho tsis zoo rau sawv daws, raws li kuv ntsia pom mas kuv tsis nyiam na. Hais li qhia rau nej, ho yog koj yuav thov tiag tiag no mas nws koj feem uas muaj ib tsum mov mas ua zoo los tsham ua zoo thov, thov tag ob tug kav xwm mam mus rub muam phauj dab laug cuab tsav txiv qeej txiv nruas txiv txiag xeeb yawm txwj laug, tsoom kev neej kev tsav los zaum rau ob tug kav xwm mam li tsham no. Qhov no mas nws yog ib qho zoo dua, ib qho zoo dua. Ho yog koj twb ua tsis tau, koj twb uas tsis muaj tsum mov lawm los thov, khob nyog cawv thov qhuav xwb ces ob tug kav xwm luag hais tau txij cas ces peb yuav li ntawd xwb na. Mas kuv hais rau nej cov ua xyom cuab los feem paub ua xyom cuab, ua coj lus feem paub ua coj lus, ua kav xwm los feem paub lub ceeb hais tias yog koj ib tug kav xwm lawm no ces luag xyom cuab nyiam txog lawv thov txog lawm koj yuav tsum hais kom tau hais kom tas thiab tiag tiag. Lub xab maim ziag no na yom no ces muab hais tiag tiag nws tsis yog zoo li xab maim cov uas laus thaum ub es ruam ruam, tsis muaj kev vam meej, ces lawv foom pes tsawg lo xwb no los luag xyom cuab luag ua twj ywm xwb. Ho lub xab maim tam sim no no ces sawv daws yog tus twg ho tau ua uas ib tug tub kav xwm los yuav tsum ua lub siab dawb paug tsis txhob ntshai, mas yuav tsum hais qhov kom zoo thiab hais kom tas rau luag tiag tiag. Qhov no yog ib qho uas lub neej no mus lawm tom ntej yog muaj cov txawj cov ntse coob lawm, nws yog li ntawd na. No ces kuv hais li ub diam tuag na yom. No ces kuv hais rau peb ib tsoom phooj tsoom ywg, cov tub tseem uas tab tom xyaum yuav mus ua kav xwm lossis yog yuav mus ua ib tug thawj xyom cuab ces yuav tsum mloog cov no. Ho yog hais los txog rau phab hais tias taij kom no na, kuv hais rau nej na, zaum no yog muaj ib tug zoo laus qaug taij kom ob tug kav xwm teb ntag na. Taij kom yog nej thov mas tsis teb na, hais qhia nej na. Ho yog taij kom mas hais rau nej os, nej muaj xyuam phaj no mas ob tug kav xwm teb na. Xyuam phaj mas hais tias muaj ib lub phaj ntawd mas muaj ob lub khaub cawv, muaj ib qho nyiaj nyob saud, mas ob lub phaj ob qho nyiaj nyob saud, tsis hais ntau thiab tsawg. Tab sis yog txoj kev txoj cai ib yam li uas ua kom uas cov ob tug tub kav xwm lawv siab loj lawv uas hais kom tas lawv tsis tseg no mas nej xyuam phaj na, kuv mus hais tiag li ntawd. No mas koj muaj zaj uas taij kom ntawd no ces luag ob tug kav xwm yeej teb ntag. Xyom cuab hais ib nqes, kav xwm teb nqes, xyom cuab hais ib nqes, kav xwm teb nqes, mas tag nrho ces ob tug kav xwm txais kiag kawg nkaus ces cia li xwb ces tsaws kiag ob lub phaj cev kiag rau nkawd tes ces nkawd txais nkaus lawm xwb ntag. Mas xub yog nej yuav xyuam phaj lawm no txhob ua li txhua puv pom ntees puav, es cia niag twb foom kom tas lawm koj mam ho mus muab xyuam phaj los mas qhov no mas nws tsis yog yuam kev loj. Yog yuav xyuam phaj mas nej feem thaum ob tug muam phauj dab laug cuab tsav lawv foom kom tag nrho, ob tug kav xwm npab dauj los foom mas nej npab dauj rau kiag lub rooj no ces nej npab dauj los tsham kiag thaum ntawd mas qhov no nws thiaj yog cai. Mas zaj no lub no mas yog yuav xyaum no ces qhia rau nej ib tsoom dua tias yog nej xyaum ob zaj no, nej txhob xyaum zaj hais tias cia li thov kom xwb. Thov qhuav ces puas yog yus thov tas ces ob tug kav xwm tsis teb nej na, hais rau nej, lossis tus kav xwm ntawd tsis teb nej zaj txiv xaiv ntawd no ces nej txhob xyaum li ntawd, nej yuav tsum tau mus xyaum qhov hais tias zaj taij kom, ces taij kom ces nws thiaj li muaj txug. Tab sis qhov no yog koj yuav ua los thaum lub tsum mov uas thov kom ua ntej ntawd yuav tsum sib sab laj zoo zoo, yog lawv tau mam li ua mus thiab, ho yog lawv tsis tau txhob yuam cai thiab, vim ntuj thov hav teb thov zog. Kuv mas kuv hais li rau cov hluas sawv daws, peb feem ua ncaj ua ncees, ua xyom cuab, yus thov raug luag lawm tau tus txawj los peb kuj nqa tes ua tsaug. Tus tsis txawj phem ho hais tau tsawg me ntsis, yog tsuas yog siab dawb paug lawm no los peb kuj zam txim rau lawv thiab, zam txim rau lawv. Peb yuav lawv lub koob lub meej, yuav lawv lub meej mom. Ib yam li uas qhov no mas lawv zoo nkaus peb ua tej thaj neeb ua tej tus ua nyiag pes nci pes ncaws ua tag nyiaj thaj xyab xwb los nws zoo yeej zoo ne. Ho tus yuav lawg tag uas tsheej hnub ua ib thaj neeb ntawd ua tas tsheej hnub los yog thaj ntawd tsis zoo ces nws kuj tsis zoo na. Peb cov tub hais xaiv no los kuj yog zoo nkaus li ntawd. Mas yog hais tias peb nyiam lawv lub meej mom peb yuav, kuv mam li piav los rau ib tsoom phooj ywg ne, peb mus uas yuav tub yuav nyab los kuj yog li ntawd. Peb muaj ib tug zoo niam zoo txiv qaug los kuj zoo li ntawd. Peb yuav yuav cov tub ncig no los yog zaum no peb tus paub tsis paub txog ces kav chawj, tab yog tus paub txog ces peb xaiv lawv, xaiv mas yuav ua cas, xaiv tsis sem cuab sem yig, tsis ua sem tub sem kiv, luag tsis quav yeeb quav tshuaj, tsis tub sab tub nyiag. Qhov no no ces peb, luag yog ib tug coj zoo, luag ib tug kuj txim txiaj xwm teb xwm chaw nyob huaj vam, ces peb yuav lawv lub peev xwm xwb ces lawv hais tsawg los peb kuj yeej txais tau xwb. Kuv hais rau nej, mas peb yuav yuav lawv lub meej mom, peb yuav lawv tus peev xwm, mas peb pheem yuav li no, peb pheem tsom li no xwb. Peb txhob tias yuav tsom tus hais ntau tshaj plaws lossis zoo dua. Kuv hais rau nej tias koj mus tsom tus quav yeeb, tus tub sab tub nyiag, tus niag uas neeg tsis txim txiaj tuaj foom ces kuv hais rau koj tias koj, yog koj sawm los sawm lawv lub, kom yus tshwm xeeb leej xeeb ntxwv los nws zoo li ntawd ces yus kuj tsis nyiam. Muab qhia rau ib tsoom phooj ywg li ntawd. Mas hmo no kuv los ntsib kuv ib tsoom phooj tsoom ywg, cov tub uas nej tau sau ntaub sau ntawv tuaj rau kuv hais tias kom hais zaj uas thov kom ntawd tso tuaj rau nej, xa tuaj rau nej no ces hnub no kuv qhia rau nej hais tias ntawm thov kom thiab taij kom ces nws yog zoo li ntawd na. No ces yog kuv kuj hais rau nej hais tias yog nej nyiam no los nej ho xyaum zaj taij kom xwb, txhob mus xyaum zaj uas thov kom ntawd. Yog thov kom ces yus hais tas ces ob tug xwm lawv tsis teb koj na yom. No ces qhov no yog nws yog ib qho nkim na yom, nkim yus zaj txiv xaiv ntawd. Thiab yog koj dav ib yam li hnub no yog koj muaj ib tug zoo los qog los tiag koj ho yuav xav uas kom lawv hais zoo thiab zoo li peb ua neeb na, kuv mas kuv hais tias zoo li peb ua ib thaj neeb peb uas kuj zoo thiab tsis zoo los peb kuj yeej teeb ib qho nyiaj ne kom ua zoo rau ob tog, kom zoo rau ob tog no ces yog koj yuav muaj peev xwm tiag tiag, koj nyiam lawm tiag no ces koj yuav tsum ua kom tau li ntawd. Tab sis qhov no no ces yuav tsum sab laj rau lawv hais tias seb lawv puas kam ua thiab, lawv puas paub thiab, ob tug kav xwm ntawd puas paub txog thiab no. Yog tsis paub txog no los peb kuj kav chawj thiab, peb kuj yuav lo lus thiab xwb ces peb tsis taij kom thiab yom. Ho yog hais tias nkawd paub thiab zaum no peb yuav ua kom ua zoo lub siab lub ntsws thiab no ces peb kuj muaj qhov taij kom ntawd no ces yog taij kom ces ob tug kav xwm yeej teb ntag, teb ces yus yeej muaj xyuas phaj ntag li ntawd na. Mas kuv hais li rau kuv ib tsoom phooj tsoom ywg, cov me tub me nyuam sawv daws, txij hnub no mus yog uas nej cov hluas nej twg twg xyaum no los mus ua no los muab qhia rau sawv daws hais tias nws yuav tsum ua li ntawd. No ces yog yus ua ib tug xyom cuab los faim paub ua thiab, ua ib tug coj lus yuav tsum txawj ua thiab. Yus faim hais tau, koj hais tau cov xyom cuab ntawd no ces koj thiaj li mam li lees ua tus coj lus thiab. Ho yog koj hais tsis tau, no me ntsis txog lub tsum lawv xyom cuab lawv ua taij ua lwj ua liam los sis ua dog ua dig no mas qhov no yus tus coj lus yus twb hais tsis tau kiag ne no mas qhov no yus tsis tsim nyog los ua ib tug coj lus thiab. Dav hais yog los coj lus lawm mas yus coj tuag nthi, ntees mob ntees tuag ntawd mas yus coj tuag nthi. Kuv hais rau ib tsoom phooj tsoom ywg, mas muab hais rau peb uas hais tau tus txawj los peb kuj haj yam ua tsaug thiab, tus hais tau ntau dua los peb ho ua tsaug thiab. Ho yog hais tsis tshua tau ntau no los tus nws tswv yim qis me ntsis ne yom, no ces ho zam txim thiab. No ces kev ua neej no ces nws zoo li peb lub neej tam sim no na yom, zoo li ib nrab yeej txawj kwv txhiaj mas yeej txawj tiag tiag. Tab ib nrab no ces nws yeej tsis txawj kwv txhiaj tiag tiag, kwv txhiaj kawm xwb na mas yeej tsis tau na, qhia rau ib tsoom phooj tsoom ywg li ntawd. Ces yog hnov lawm los txhob cov xib hwb, cov tij cov viv sawv daws los txhob tu siab thiab na. Qhov no yog kuv hais rau kuv pom ib co xyom cuab los kuj tsis tshua txawj ua xyom cuab, ho ib co ua kav xwm los muab hais no kuj muaj ntsis zais zais siab thiab, ces luag thiaj li tau ua tej qho uas ua rau yus ob tug kav xwm tau txhawj me ntsis lawm thiab. Tab sis txawm li ntawd no los sawv daws zam txim thiab sawv daws ho hloov siab coj pauv ua kom ncaj kom ncees ua kom tau zoo li na. Mas ib tsoom kwv tij phooj ywg ib sawv daws hnov lawm no ho zam txim rau kuv tus hais thiab. No ces zoo siab los ntsib ib tsoom phooj tsoom ywg li ntawd. Lwm niaj lwm hnub peb ho mam li ho rov qab sib ntsib dua, kuv ho mam li piav dua ntxiv ib nqes tom ntej na. Zoo siab ib tsoom phooj tsoom ywg na yom, los ntsib sawv daws li xwb os los.